Hola, aquí te comparto un spoiler de Bed Friend series basados en el libro. King, si te sientes asustado, puedo dormir contigo más tarde. ¿Estás interesado? ¿O quieres hacer algo más interesante que dormir? Una sonrisa juguetona apareció en su rostro, y la extraña sensación de incomodidad desapareció por un momento. Inmediatamente, resoplé pesadamente y caminé directamente a mi auto sin mirar atrás. King, wea, buscaré... Esta semana ha terminado. Bloqueé sus palabras con una oración. Abrí la puerta y subí al auto. Y aún podía escuchar su risa cuando la puerta se cerró, así que negué con la cabeza y suspiré con impotencia. Al final, resultó estar relacionado con un objeto en la parte inferior de su cuerpo. Realmente no tengo ninguna esperanza en esta persona. Siempre he sentido que mi intuición es bastante precisa. Al menos conozco a todas las personas con las que convivo. Sé cuáles son sus personalidades qué hacer cuando traten con ciertas cosas y cómo lidiar con ellos. Pero siempre suceden cosas inesperadas, parece. Tenía algunas predicciones equivocadas. Le dije a King y a los demás que después de que los guardias echaran a Peacock del edificio ese día, definitivamente se sentiría avergonzado y no se atrevería a molestarme de nuevo. Además de que lo bloqueé de todos los canales de comunicación, lo conocía hace poco, pero luego de ese día desapareció de mi vida. Mi vida es mucho más cómoda sin que él me moleste para volver a estar juntos. Pero mi consuelo solo duró una semana. Empezó a llamarme de otro número sin creer que tenía un nuevo novio. Seguía rogándome que cambiara de opinión. Jade luego sugirió que fuera a cenar con May, tomara algunas fotos y las publicara en Twitter para confundir a Pipok. Hacerle creer que May y yo realmente estamos saliendo. Pero realmente no vio la necesidad de ir tan lejos. Y no quiero molestar demasiado a este joven. Pero cuando Jade habló de eso, inmediatamente adiviné la razón detrás de eso. Jade debe haber entendido mal. Pensó que le gustaba a May y estaba planeando unirnos a May y a mí. No sé lo que Jade malinterpretó. No hablé con May antes y solo hablé después con May, cuando vino a pedirme más consejos, pero a Jade siempre le gusta imaginar las cosas por sí mismo. Un miércoles por la noche salí del edificio de oficinas de regreso a mi apartamento. Hacia el estacionamiento al lado de la empresa. Estuve en la empresa haciendo horas extra hasta las 6:30 pm. La mayoría de mis camaradas, incluidos Jade y May, han regresado. I -King, que hizo horas extras como yo, dijo que todavía tenía trabajo pendiente. No hice una cita con él hoy y no esperaría a que hiciera las maletas para después cenar. Solía estacionar mi auto en el estacionamiento del sótano todos los días. Pero esta mañana, debido al atasco, el estacionamiento estaba lleno, así que no tuve más remedio que estacionar el auto en el estacionamiento abierto al lado de la empresa. ¿Estás fuera del trabajo? Te he estado esperando durante mucho tiempo. Se escuchó la voz áspera de alguien y solo pude detener mis pasos siguiendo la voz. Pipok se paró al lado de mi auto. En la superficie se veía tranquilo, pero el descontento era evidente en sus ojos. Al ver esto, no pude hacer nada más que apretar los puños con molestia. King tenía razón, realmente no se rindió. ¿A dónde fue tu novio? ¿O se escapó con otra persona? Preguntó. Esto no es de tu incumbencia. Me quedé inmóvil y en silencio miré a mi alrededor. Pipo se apresuró a agarrar mi brazo y me gritó: ¡Huea! ¿Dónde está tu novio? ¿Dónde está? Esto no es cierto en absoluto, me mentiste ese día, ¿verdad? Ya sea que tenga novio o no, no tienes derecho a que te importe, dije con frialdad y seguí tratando de liberarme. Pipoc, no te dejaré ir, es tan difícil volver contigo. Ya no quiero estar contigo. Escupí y los ojos de Pipoc se oscurecieron cuando lo escuchó. Levemente olí el alcohol en él. Uea, suéltame la mano, Pipoc, no. Te dijo que lo dejaras ir, eres sordo. La voz baja se escuchó lentamente y Pipock apartó la mirada de mí. Me quedé atónito por un momento. La figura alta y recta se paró a mi lado. Agarró mi brazo de la mano de Pipock. Me cubrió detrás de él. El hermoso rostro de la otra parte sonrió levemente, pero definitivamente no era como una sonrisa encantadora para enfrentar a la chica de la compañía. La comisura de su boca era una sonrisa clara.